Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti tunggal sa Okentawa, mariknam tirago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Ay na, nagpipintas mo tanda kita sa laset kan kurtina, mare. Impaw iti anak ko nga da ijuhong kong dayta, mare. Ay, imbag man. Ada ko mamot anak ko amang ipawit kanyak ti kasta. Addan tumet, mare. Kaanong tupay ngay, mare. Amang ano puraw tuntiwak, saan pa'y anapasamak dayta. Saan ka amaawanan itinamnama, mare? Ay, madamag ko man. Ada ka di gagaraam. Kwa, mare. Buludat ko maman tay blender mo. Ada ngamin i-blender ko ngam. Awan mo't blender ko, mare. Day, si kamot ti masabat ko, Florence. Ay, anya ka di day awit mo? Tayman blender ni Mare Angie, nanang. Na, ay, di ka lang mabaen. Tila mabulbulod mo. Apay, pati kasta mabulod. Apay katasaanan ngay. Ay na, nakapapal man nagiti alikamon da. Nagpipintas, nanang. Ay, saan arumbang nga apalam ina? Gapo, taad na naka-abroad kadakwada. Apay nga tamot amarigrigat kami. Nagbasit ti sweldo ti asawa. Ay, anya pa'y lati sa pulam. Naanos mo ti asawam. Naanos ngagpaiso, ngam di namot maipaay dagiti amin na kayat ko, nanang. Ay, anya nga rod ngay. Ay, nasalun at kalakit day. Umanayon apagyamanam dayta iti Diyos. Ngamen, saan kayo mo't nga agbisbisay? Saan ka di akatapusan ita? Di mo pa inyawat ti sweldom? Amang ano bagastos mo manan iti awan kas-iskan na banag? Naksayan taing gatangak ni Noli iti sang kairengreng na sapatos. Na, apay ngay nagdisnudo kagim matang. Mabalin pa'y magdi sapatos na. Daan ka nung aruden. Namin ado ka nung imbaganakan ka. Ngam di mo ingat gatangan. Wen tamabalin pa'y nga rod. Agim impedak, tada kayat ko agatangan nga alikamon diti balay. Umapalak ka dagiti kukumare ka nagpipintas ti alikamon da. Ay na, bakit? Saan ka kumamakiin nartapan kadakwada? Apay kumaasaan ngay? Saan mula ta idaam artapan? Taad da mangipawpawit iti kwarta kadakwada. Uray saan ko ida maartapan. Basta da kumamot mako na nga alikamon dito ibalay, anapintas mo't basit. Ay, gapo ka dagita laeng, saan mo nga igatangan iti kasapulan ti anak ta? Di ka pa yan gumatang iti naimas asidan tayo. Ingkaman bulodon tay plan sa daninang mga anje, Noli. Bulod manen. Apay di ka ngamin gumatang iti plancha, mami. Mabainak ka na yun na mapan bumulod. Ni, anya ko mati kabain mo? Saan mo mo't akanan ti bulodom? Ta isublim to inton malpas ko nga usaran. Apay nanginauna iti plancha aya. Adarod pangaramatak iti inurnong ko akwarta. Para dayjay iti masakbayan tayo. Bulodon nyo amin nga usaray. Saan ka di mabalay nga inton masakbayan sa kay bumulod? Na, awanan ti ado asao. Ingakit din. Mabainak. Umayak man, ninang. Ne, si kamot, Noli. Ada ka di ibagam. Ay, ni madam magayam ti plancha. Apay ka di balong no madama ti planchak. Imbaon nak ngamin ni mami, nga umay ko bulodon ti planchayo. Ay, ado pa'y mo ti paplansya, tanaurnungan nak. Ay, agsublikan to lang, ninton malamuan. O ninang, puno saan, ibagak anadadael, tapno di na umay pabulod manan. Saan abarok? Maditi agulbod. Ang mga numadadaol nga agpaiso. Ay, kasta ka din, ninang. Sige nga rod, inton malamlatan. Ne, ayan nga iti plansa, Noli. Madamang agplan-plancha ni ninang, mami. Agsubli ak kano no malam.
Sapay aramaton ni daddy minton madamdama ti plantsa ak akawas na. Di yung ngamin plinan siya di kalman. Busy ak nga rod ang nag-deliver kadagiti lupot nga order kanyak online. Ibadunan oray sana na plancha. Nakunas nga rod. Kumaano bang kaglaang ti papanan na? Anya nga ti pagplanchayo. Ingka bumulod iti sabali aka aruba. Gumatang kay ngamin. Imbag man ta nagkita ta dito'y tiyendaan, nana. Apay. At da importante nga ibagam. Nana, nangagyo ka din ti birbirngas da iti anak yu ni Florence. Ha? Anya ti iberberngas da. Balasang ka. Ay na, agbubulod, nana. Dayta ti birngas ti anak yu. Saan ka di makagatang iti bukod na nga alikaman? Ay, jakman ammo iti dayjay nga anak ko. Sige, tabagbaga akto. Bareng dumngag. Rumbang laang, nana. Kababain ti kasding aramid na. Agbubulod. Ay, kanayon kumat adilawan. Ang ammo pa yan. Underwear sa laangan ti di na binulod, nana. Alaam day to ginatang ko a plancha. Tapno di ka bumulbulod. Tapno di da ibaga. Nga underwear laangan ti saan mo kano a binulod. Asino mo tinang ibaga? Nga underwear lang ti saan ko binulod. Tapakalugong akman iti ado nga underwear. Di ka laagbain. Dilawan da ka lang arudan iti madi nga aramid mo. Angam sikapay iti masuron. Pudnumot nga mahin nga agbubulod ka. Di da siguro pinabuludan day tang agsasao, nanang. Ay, asino ti ammom nga agbubulod? Ta ibagam adi da pinabuludan? Amo pay ngay? Apay nga agsaw-saw iti kasta? No maminsan, saan nga agsaw ti tao? No awan makita da nga aramid ti pada da a tao. Ti kunayo, talaga kit di nga atidug ti dila na. Iso adi na malapdan ti agsao. Hay! Gatol, adila. Nagtutulag dagiti ka opisinaak. Umay da inton Domingo dito'y balay. Ha? Apay nga imanugot ka? Busy ak iti online business ko aluplupot. Saan ko idaan na pagkadkadahan? Kan maysa, maminsan laang mat. Takasangay ko kat nga rod. Ha? Ne, anya ka diti petsan inton Domingo? Diyak pa'y kat amon ti aldaw kan petsana ita. Ay, day takot. Impamaysam ti atensyon mo di ta online business mo. Masapol nga agtrabaho tapno adda maurnong ko. Nagbasit ti sweldom, ado pa'y ti maibawas. Anyala unay ay ati ururnungam. Tapno magatang ko dagiti kas iti alikaman dagiti kukumarek. Ay na, nasken ka di apilitem agaw atin dagiti banag asaan mo matamagaw at. Tapno lang adda maiparamag mo. Apay ko maasaan? Apalandak tumot ano dumteng ti panawan. Nanang, irwaryo man dagiti antigo nga alikaman nyo. Apay dagiti antigo nga alikaman. Kasangay gayam nila kay ko inton Domingo. Umay kano dagiti kaopisinaan na. Masapul na pintas mo't dagiti alikaman nga pangikak iti saganak. Ay, anya ka di dagiti isaganam. Sigurado nga inom ken pulutan manon ti ad-ado, nanang. Lalaki ka dilaang dagiti umay. Adda pa'y babae Ay, saan lang arun apulutan laang no kasta, anak ko. Masapol amang isagana kamot iti para kadagiti babae. Umay kayon tungarod, tapno adda kaduak nga agluto kan agisagana, nanang. Sigurado makalding tipulutan tayo ito, pray. Ay katariglado. Adamot ta impapastor ko akalding. Ay, alak to mo ta imported nga anak ng balay. Ado na jay kahit. Uy. Sigurado man nga roden nga agranak tayo iti imported nga arak. Apo, nabaya ka dyan nagpulutan iti kaldirita akin papaitan. Ipapas mo to inton Domingo. Sigurado a bottomless ti sagana, paray. Sana matukol ti aklo ako nada. Ay katun Danag mo lakit din aya. Dakkel ti kalding ama isakripisyo ko na mat. Ay, apaw, unay ka ta may sakripisyon.
Nakaumay ka mat mare. Anya ka diti may paikokan ka. Nakita ngamin dyan nakadisplay nga antigo a picture mo, mare. Ay, jay ka di adda iti dakkel nga aparador, mare. Uwan, mare. Mabalin ka di abuludan? Anya? Buludam ti mabuong apitsar? Ay, mabuong dayjay. Pangusaram ka di, mare. Agkasangay ngamin nilakay ko inton Domingo. Umay dagiti ka opisinaan na. Usaran mi ko ma. Kan umay kan tumatan mare. Imbaga no saan ang magasgas, mare. Amumat, antigo kan mabuong dayjay apitsar. Di ka agdanag, mare. Alwadak to. Basta ikarimasaan ang magasgasan, mare. Uwan, mare, ikarik. Apaman amalpas ti pasken. Umay ko isubli adagos. Oops! Ay, Sorry. Agdardarasak namin. Pasensya ka na. Florence! Si kakadidaytan? Lourdes? Kasla saan ka abimbakat Balasang kakadipay? Ay na, addan talong anak ko. Sika, manumot ng anak mo? Adamot ng talong. Ay sus, kasla balasang kapay laang iti itsuram. Imbagman. Ibagakkan ka ti sekreto. Tapno saan abo makat adagos ti itsuram. Inawis mon samot jay sigod akaadalam akasangsangpet na. Naggapo ijay Spain. Wen nanang, nasingad kami idi. Nga manipod na pan ijay Spain, awanan komunikasyon mi. Idi nagkita kami, inawis ko Ay pasaray kadwampay ide amapan ijay balay. Wen nanang, ngam ita baknangan. No agabay kami, kasla bakbakot akon ngam iso. Ay, anya jay kunap nga internaken ka. Pagpapintas nanang, tapno sa anak nga aglang-lang nga abakot. Ay, no awanan pangalaam inton maibos. Ay, agsublimot lang itisigod ta itsuram. Iso nga rod nga agurnungak, tainton mangrugi nga agkurot-rot ti kudil ti rupak. Ada pagpa-facelift ko, tapno napintasak latta, nanang. Ay, sabali latta ti panirigam iti biyag. Day talabagim unay ti patpatgem. Anya ngay, naipan mo ka di amin dagiti masapsapul dagiti agiinom ijay salas. Addan ijay ti pulutan da nanang, adamot tan ijay dagiti inuman da nga arak. Adda ka din ijay dagiti binulod mo ang nagpipinta sa baso. Wen nanang, awan da pa ilaeng na i-display kong dagiti napipintas a baso ijay lamisaan. Ikam nga rudan dyan napintas a pitser iti Diyos. Taipan mo ijay salas. Wen nanang, ikakon. Sige. Adday ta, nakarga akon. Ipan ko ijayon. Masigurado kadayawan dati kinapintas ti pitser. Inakon. Nay, ada ka mo't gayam. Agtugaw ka pa Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga inalak ijay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo? Gayam? Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Masigurado adayawan dati kinapintas ti pitser. Hinakon. Ada ka mo't gayam. Agtugaw ka pa Ti pitser nga gamo. Kaing ingas ti pitser nga inalak ijay Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Wan, gayam. Insangpot ko idi naodya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kasta pitser? Ha? Naira na la siguro, gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Ang kablaawak pa iti asawam, iti panagkasangay na.
Mami, nabartak dagiti ka opisinaan ni daddy. Bayam ida anak, agawid dan to dagitan. Nag-aawid ang dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartak. Agawid dan to no mamunawan da. Agdungdung sada nga minan kat. Ado man ang tisubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture. Ang daduma pa eh. Saan ka kadi anatagari anak ko? Ang mga nood na makangag abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan naman manda binulod yo ti inus usaryo dito balay. Basta, jak kayat ama amwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko Manang Lourdes, sika ka di dayta. Imbag man ta mabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Dayta kalid kun kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Una yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Adaman damagak. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam. Ada ka din binulod na, adi na insubli? Ay, dayta ti jak ammo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan adakas ti bumulod? Nulakot ammo nga isubli. Agyamanak iti panangsa nga ilim kadagiti katarabawak bakit? Ita, ti agi subli kadagiti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanang. Kukwak ko maamin dagita abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagita abulod? Agi subli kayo kit din. Agim pedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmet. Di ka pa'y makagatang iti naimas matataraon. Kasi dagiti ubing. Agsidata yun to ka din, magatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, saan adakas tagimpen? Ngamno imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin na? Nanang, apay no ije balay milaangan ti pagyanan ti refyo. Total, dua kayo laang mo't kanitatang. Madin sa amin ang jeref mi. Ay, anya ngay ti usaran me, no ijay balay yung agyan teref. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan amabalain? Syakit de nga daref na ti umay makiref? Alamot dun nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaan nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti iparefyo. Saan ko pa'y ngarod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang. Na, di pa'y awanan ti kargato'y aparador anangalaam. Basta, una pa'y dagiti daduma abulod, nanang. Apay adi ka makain na. Tay ngarod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya, kasano na pasamak dayta? Apay ngamin adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabad ka kiti ukisti sa ije dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Kasano pa'y itadaytan? Awan siguro tikas di amagatang ta. Di ikarigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Sigurado lakit di. Anangin na day ta aklase ti pitcher ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta Ay, gastos manan daytoy. Inanusam lakuman nga inusar dagiti simple di tang alikaman. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yun. Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Diyak kami mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Ha? Binulod na ti pitser nga inusar da edi kasangay nila kay na? Kasta nga rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak da na panda kano nagbiro ket iti pitser. Natinag sa kano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitser mo day jay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay kat. Apil nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pitser. Imbag ano da masarakan dakas jay a pitcher. Naggapoy di hongkong day jay.
Ipabayad mo no awan masarakan da kas jay. Nakasarakan nyo mo't lang itikas jay apitser ngay. Iti balay tinaggapo iti Hong Kong, nanang. Ha, Himbag lakit din ta nagbayat anang ilako. Iso na lang ta nagngina. ay, naalalam dayta. Gapo ta kayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka adina oras. Anya nga rod ngay, nanang. Alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka di ti mangipalastog iti saan mo mo't ako kwa. Ay, man-mano ka mo't aklasit tao. Basta, jak kayat nga asi-asi at tao ti panagkitkita da kanyak, nanang. Si kaman lan ti makaam mo. Ay, bukod mo apanirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umno. Isublik mo ti bulbuludak. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka, iti agbubulod. Oray man umatidog ti dila da nga agchismis. Awan bibiyang ko. Kada kumamanen kas dya kasangay, paray. Nay, apay kumangawan ngay. Into nagkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Ay, di mo sama amo tay kunada ana imimas ti libre, ngem ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Agam, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan la napait? Basol, kunam gidi Nole, napanan ni mamem. Diyak mo ngem, ibabaw nakabumulod iti batya. Ano na tibat siya? Saan ka ding adabat siya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Ay, naintinam. Nalaing agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod. Saan matkit di? Ngam no bulodom mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro bain ni mami No ibaon na ka mapan bumulod, mababain na. Agungot tumat no jak mapan. Gayam. Imbag man, tay may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gaya? Saan matunay? At dapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, ta nakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga rod. Ija matan tinagkitaan mi iti asawak. May sa a negosyante. Negosyante? Ay, bak na nga rod no kasta. Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngem, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gayam. Kasano ti ipapan mo ijay Spain? Nag-training aklang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Itipay sa bali a pagilyan. Idi adag kasapulan iti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na. Nasukatan ka din ni mamim tinabuong na abulod na barong. Wala na. Naggapo iji balay dayjay. Kaya naggapo ka ni Hong Kong. Imbag ano agpada tinaggapoy jay Hong Kong kan ti binulod na. Jak amo Apay damdamagan nyo nana. Ay, damagak laeng abarok. Apay akas di ni mamim, agbubulod. Ay, damagan yung tukan ko nana. Jak amo ti sungbat ti saludsod jo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin iti gamit na. Ibagak to aday taken ko na. Ay, saan mo nga idandano na, ang mga no agungot? Apay nga rin ni bagayo kanyak nana. Ibagak atap na muna. Inakon! Na, pimanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit din. Dangag ko ti saritaan yu iti inaanak ko. Ay, kwa. Kayat ko laang mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan.
Nga may mayat no ni Mari Florence din ang ibagaam. Isumat lang, ano idanon na? Abangan no sa balit ti panang ibaga ti ubing kat agriri kayo. Api ko mga agriri, kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain iti kasjay nga aramid na. Ala, labasan ka pa'y nga rod dito arubayan niyo. Mami, gumatang ka kano iti alikaman mo, tapno di ka agbulbulod. Asino tinang ibagakan ka iti kastat at tirit-tirat ti dila na? Nalipatak tinagan na. Angem, may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo ammo no asino tinang ibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kayat akaungat ka. Kwa, di mo tiri-tira na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay, Diyan nga wawagan da iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya. Aywan. Di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo day dya babae? Ay, agoray ka man. Ha? Ay, papa na, mami. Day, apay akas ti jarmaw. Kaslaada ka apam. Mapan ko man rautan day jay chismosa abitin niya. Day, di ka man Florence. Kayat mo ka di nga ikanda ka manan iti sabali abernas. Ni, anya ko maabernas, nanang. Ay kayat mo ka di nga awagan da ka iti apera, wano kibor. Ay, masapon nga ipapas ko ti ungot ko iti day jay chismosa. Dita kayo. Ay, saan anak ko? Agsubli ka ditaw. Na, di na kon intal-talak ni Florence. Anya ti imbagam iti anak ko? Isakit ka. Diyak kayat nga awagan da ka iti agbubulod. Awan bibiyang mo nagbubulodak. Apay, ada binulod ko ken ka? Ay, kwa, awan. Matlagayam. Apay nga rod ang makibibiyang kangay. Apay amarurod ka ngay. Ibagbagak laang matipod no. Anya ko matipod no? Saan kan nga aging didiam mo? Tamo mo no anya ti ibirbir ngas dakan ka. No anyaman ti birbir ngas da kanya, awan bibiyang mon. Ay nasaan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbang nga aramidam. Intun kwan, tiniritir kon day tadhilam. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti tunggal sa Okentawa, mariknam tirago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. No anyaman ti birngas da kanya, awan bibiyang mo. Saan ko abibiyangan? Imbagak laang tirumbang nga aramidam. Tiritirok day tadhilam makita. Dasam! Apay ti kunam. Di katutupan si kang agbubulod. Na, agkuray ka man. Pungutan ka man laangan. Anay ko! Adoy mati ko! Anay ko, sisikat ko. Ibatam tibuok ko no di mo kaya't nga iwalagas ka! Padasan na nga iwalagas. Padasan gaya ma! Itong baka man langan! Anay ko, sumbatan. Anas kaya! Umay ka kadipay rumaot! Sino nga bubulog ka na tangsit? Ha? Apay akas ta teacher, mami. Nakarugrugit ka no. Ala, kuso-kuso ti buhok mo akas lagarami. Ayok tayo dyan abitin niya. Ay? Impungot ko. Ngam, intumbanak sanak sinakayan. Kunak namin asaan nyo ang mapantiritiran ti dila na ako na ayaw. Ito, da kayo ti inlugas-lugas na. Nagdakalan ti bagina. Saan lagaya masalawasaw tayo dyan babae? Nalaing pa iti wrestling. Ay, Saan ka ngamin na mapanrumaraot? Arubayan da pa mismo. adon to aldaw na kanyak na dyan salawasaw. Anya man ti aramida, mami. Ang mga nusika man ti parigaton na. Nautbalan sa klaang. Aha. Iso na sa kayanak. Ala, Ngam inton maminsan. Jakton ipalubos. Apay, anya jay agdinamag ngay naramin mo. Ingka kanurin naot apinungot ni bitin niya. Angam si kamot titinulid kan sinakayad na.
Nautbalan sa klaang nanang. Ngam sana mabalin. Kukwanak itay. Ngam kukwak tumat inton sumaruno. Ay, di ka agar-aramed, Florence. Saan ka arumaot iti masakupan ti may sa tao? No idarom na ka iti trespassing. Anya nga iti maaramidam. Di urayak ama isarong diti arubayak. Makita na diya babae. Saan ka nga garamid iti saan nga umnaw? Awan ti makita kadakas nga imbagana. No surutem ti imbagana. Pagsayatan mutlaan. Kaisupay ti ayunan nyo? Saan kat asyak nga anak yo? Sa anak akong sentidora nga ina. Makita kat si kati saan arumbang tinaramid na. Ay day takot mapanrumaot iti inaladang ti may sa tao. Masurunak ngamin iti kinasalawasaw na. Agam anak ko, pudno ti imbagana. Agumatang ka iti bukod mo nga likaman, tapno di ka bumulbulod. Anya ko matibibiyang na ngay? Ti tao, adi na kayat ti mabyangan. Isu, ti ad-ad na akam mali, ti aramid na. Imbag ta nakita ka dito'y dalan, pare. Ne, at dansakat na patag nga ibagam maray. Apay ari naot ka nun ni kumari ni biting niya, pare. Anya? Ne, kanaw? Nasa ngamin ni biting niya, pare. Tsak ngamin mapagsusurot ti istorya ni biting niya. Sige, tadamagak to kan nibagat ko noon niya tinapasamak. Kunak ano amom, iso ang nagdamagakken ka, pare. Ang mga no idi nakapanaw ako ni Jay Balay. Nalabit nga rod, pare. Madama ngamin ti istorya ni biting niya, di ta sango ti tiyangge, iso ang nangag ko. Sige, maray. Tayo nakmandamagan kan nibagat ko. Sige, pare. Day, apay ngagdartaras ka magmag na barok. Nanang, nadamag yu ka din. Ti maipapan iti panagapa da Florence kan bitin niya. Ay, won barok. Ay may mayat no ti asawam ti pagdamagam. Saan kumuta nakita no kasanuda nagapa? Ni kanumat Florence tinapan ije balay da bitin niya. Won. Ay, bagbagaam di asawam. Binagbagaak. Ngam ipeteng na ti madi arason na. Sige nga ron, nanang. Adda nga ta ni Florence ije balay. Ang mga nuadamanan na panan na. Pinanawak itay. Bareng saan api manaw. Bakit? Anya tinapasamak kada kayo kan nibitin niya. Ha? Amo mon ti damag kat kagap-gapom lang iti opisina? Tinapasamak, ti kayat ko amaamuan. Ape ang nagapa kayo? Man nakibiyang mo't ngamin. Awan mo ti binulod ko kenkwana. Imbaga nakit din kaninoli ag gumatangak kano iti alikamon ko. Dakas ka di day tang imbagana. Ti inaramid mo nga iraraot. Mangipakita ti kinaawan urbanidad mo. Dayjay abitin niya ti pangibagaam nga awan urbanidad na. Ay na. Adda ka di nagadalam, wenno awan. Saan ka kumamat nga aggaraw, akas laawan pulos nagadalan na. Nadamag mo ka din tinakal apas ka na mapasamak, iti pagadalan iti syudad. Ti ka di kaunan ang mapasamak agadering ti pagadalan, ti kayat mo asawan? Wen, amin ang naggraduar iti dayja pagadalan iti batch 2000. May imbitaran da. Kas alumni homecoming. Una, ay saan aya batch 2000 ni bakit mau? Kasano nga mom? Nakita ka dila dawan na iti balayaw. Isupay timyos iti pagadalan iti batch da. Nakitam gayam da aladawan na. Iduldulin na da aladawan. Tamang ipalagip ka no, ti panagbalin na amyos. Aya, ay sigurado laki di may sani bakit mau nga awisen da. Punpunasan nyo mo day taladawan nyo, mami. Ay, nagpintas ka di tao. Wan anak, siyak idi ti kapintasan. Iso asyak tinapili amuse. Aging ga ita, napintas ka lat ta, mami. Pudno ka di anak. Sayang laeng. Takay kayat mo't ni daddy mga agyanak laeng dito'y balay para kada kayo nga anak ko. Dagiti nga ta kaadalam, mami. Ayan da nga tan.
Adon kadakwada ti adda iji balasiw taaw. Nagbabak nang da siguron. Ngamsyak, adda aklaang ditoy. Angim sa nabali ha. Tada kami imot na mangipatpatagkan ka. Da kayo tiliw-liwak, anak ko. No sa anak ko man nagsakit idi, nakaturpusak ko mamot. Ha? Arapaap ko ngamin idi, ti agbalin nga abugada. Kat, apay adi kay nakaturpos ngay. Natay ngamin day di lolom idin, ken nagsakitak mat. Iso sa anak kon ang nagtuloy. Saan ka di a batch 2,000 ka? Iti pagadalan? Ay, saan? Batch 1999. Apay ka di? Kunak no may sakan to ang maawis iti dakgalapas kan iti pagadalan. Ay, sayang. Tadyak mabuya. Ada ngamin importante apapanak iti dayjay nga aldaw. Ay, masapol ang makipagkita ak iti opisina ti migrants. Kasta gayam. Amin ka no a batch 2,000 kat maawis at tumabuno iti nasawa paskan. May isa ka kadimot? Saan? Naud-udi ak. Ngam, da kayo ak ni Mary Florence. Jack pa'y kat malagipan. Gapu iti kabayagnan. May sangarod ni Florence no kasta. Diyak pa'y katambo no mahisa ni Florence. Damagit to man, nagkita kami. Imbag ta nasabat ka, adaman damagag. Anya ka di a batch ka, itinagadalan tayo a pagadalan. Batch 2000, apay ka di. Ay, sigurado a maysa ka kadag iti maawis at tumabuno iti dakkel apas ken iti pagadalan. Ha? Sino tinang organize? Ada ka no bak nang anang organize iti reunion yo. Kasla alumni. Maysa siguro kadag iti kaadalam. Ha? Ay, kasta ka di? Oh, apay analiday ka. Saan ka di arumbang nga maragsakan ka? Agkikita kayo kadag iti sigod a kaadalam? Diyak kaya ti sumangong kadakwada. Ay, tapay mare. Di mo ka di kayat amakita dagiti sigod a kaadalam? Makinistorya ka mat kadakwada ah. Tapno maamuanda sa anak-anak katurpos, kan sa anak abak nang akas kadakwada. Ay, sus. Saan mo kumangay ayon day tabagim? Makiatindar ka kitdi. Saan ka day akaadalam idi ni Bitinya? Di man ipalagip kanyak da diabitin niya, nanang. Makadadaol iti mood. Ay, nalipatan na mo't ka, tinapasamak iti nagbautan yaw. Iso alipatan matan. Ay, saan ko amalipatan ti panang sakay kan panagtulid-tulid ko, nanang? Ay, nakitakpay anakisaukan ka. Angam di mo mat sinungbatan. Pinanawam latan. Poor ti kararuwak ti panagrup-rupa da diya babae. Ay, saan ko maakasta, anak ko? Lipatamon tinapasamak. Kat makiayos ka kankwana. Oray pa'y dua kami laangan ang mabati at tao dito'y lubong. Diyak to kayat akasao. Ay, day tati kunada a pamulinawan a puso. Awan tinasaya at nga itden na, tikasta nga ugalay, anak ko. Oh, anya ka dimot lang ti desisyon mo, mare. Makiatindar ka. Ama no siyak tulaang ti last class ijay, mare. Ay na, saan mo ko maarumbang nga ibain ti kasasaad mo iti biyag, mare? Mabainak, mare. Diyak kayat amaamuanda amay sa aklaan nga ordinaryo a tao. Saan da ka matakatawaan no kasbilang? Kan, anya ngay ti maganap ko no umatendarak. Gastos. Awan mo't napintas akawas ko. Sayangam kit din, ti gundaway mo ang makilangan kadagiti sigod a kaadalam. Kasanon ngay, no agkakangato da aminen, siyaket saan? Si kamat gayam ti masabat ko, biting niya. Adda ka di ibagam? No maawis ka makiatindar iti reunion yo a batch 2,000, mapan ka de? Aywan kakaiso na ang maminsan laang ang mapasamak iti mano atawan. Italaang ang mapasamak. Kaadalam gayam ni Mary Florence. Aywan, agkaadalan kami. Ibagam man kit di.
Tatumabuno kami mo't. Awan ka din ti sakit tinakam mo kan kwa na. Linipat kun ti amin. Gagangay iti biyag ti sagpaminsan asaan a pagkikinnaawatan. Kasta kumamot ni Mari Florence. Saan nga agimula iti sakit tinakam. Aywan gaya Mare. Dinamag ko ni Biting yan o matindar iti alumni. Katwan ka no. Umatendar nga oray awan mo't na iturpos na? Saan ka di amabain? Kaya't nakano akalangan dagiti sigod akadalan niyo. Di lakat agbainan. Imbaga na pa ikit di nga ibagak kanukan ka tao matender ka mat. Takarkaritan naksaday di ababae Jesus, saan mat nga takas tamare? Kaya't na siguro akumpleto kayo inton madanon day tangal daw. Anya nga ta? Umatendarak nga ta? Wenno saan? Diyak ngamin kaya ti paatiw iti day di abitin niya kat. Saan kumamat ani biting niya ti makagapo? Ano apay nga umatindar ka mare? Kaya't nagsiguro apasikatan ti awanan bain. Saan mat akas ta ti panagkitak mare? Awan sakit tinakam na ken ka. Nay, apay abalikid ka balikid. Anya ka diti pakariribukam. Karkaritan nak ngamin day di abitin niya. Kasano akarkaritan ako nam? Ay, di mo kunain ang makiapa ka manan kan kuana. Saan nga apa ti pangkarkaritan na kanya? No saan nga apa? Anya nga ron ti pangkarkaritan na kan ka? Imbaga nakit din ka ni Mari Angie. At tumabuno kami kano iti maangay a reunion, ijay nagadalan mi idi. Ket, kasano kuma nga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramaton dagiti tumabuno. Anya kuma no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat, pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy, agtutubo ti panakaammo, panagyaman ken panagayat. Ayan. Kasano ko mga ibagam akarkaritan na ka? Sigurado a formal attire to ti aramatan dagiti tumabuno. Anya ko man no formal attire? Adu ti maabangan agawn dita, no awan ti gawn mo. Kayat mo ti mga bang iti kawas ko no kas pangarigan? At dagan ka, no mangabang ka, wano isaganaam ti gumatang. No gumatangak, nagnina, saan kung tumot ang mausar? Sayang laeng. Kahit kasano nga rod? Kayat mo matlaang ti umatindar, no awisan da ka? Anya ka dit ibagbagada ang mapasabak iti pagadalan na nagturpusam, anak ko. Kasla alumni homecoming nanang. O may kano aming nga agkakaadalan iti day tangal daw. Ay, iti unos ti mano atawan. Italaang nga da nakapanunot iti kasta. Wen nga rod nanang. Baknang sa kano ti nakapanunot. Ay, nagsaya atin ngay no kasta. Ay, kayat na nga iburay ti kinabaknang na. Wen nga rod manmano ti kasta a klase ti tao. Dakkelakit iti magastos na, taiso kano ti makaammo iti makan. Matlagayam. Apay nga ron nga agdua-dua ka at tumabuno. Awan matgayam ti bayadam. Diyak nga rod kayat amaamuan da asa anak abak nang nanang. Damaganda ka di pa'y dagita? Uy, siyempre, adalat agdamag Saan amaliklikan dayta? Imbag ta nagsabat ta dito'y danan, Florence. Anya ko matipagimbagan na. Sakayan nakadimanan. Ay na, lipatom ka din, ti panagapat na. Saan tan nga ubing, tapno agapat amanen. Ada ka di bagam? Ada siguro masapol mo, iso anak isauka kanyak. Awan masapol ko, kayat kalaang apagdamagan. Anya ko matidamagam. May papanday to iti reunion, iti nagturpusan ta idi high school ta. Saan ka interesado? Saan mo kadi akayat alagipan, dagiti kinaragsak tayo idi kadagiti barkada? Sigurado ade-adal da amin. Idinto taagpada ta saan anak katurpos iti kolehiyo. Ay nasaan aday ta ti panunutem? Anyangay nga rod, nalpasan ti amin, saanen ang mabaliwan dagiti pasamak.
Padasan taman mo ti ag-formal attire. Nakitak ang nagsarita kayo kan ni Bitinya, ijay dalan. Imbag, tasaan mo apinanawan. Panawak ko mga rod, ngam nagbaliw ti panunot ko, nanang. Ay, imbag tanasilawan ta panunot mo. Kat di ka manin nakaarami di iti saan nga umnaw. Dakasak ka dila unay, ta ibagayo ang nasilawan ti panunot ko, nanang. Ay, saan mo't, anak ko? Ay, maragsa ka naklaeng. Tanakisao kamot laengan ka ni Bitinya. Anya ka di ti imbaganakan ka. May papan iti reunion ang mapasamak iti pagadalan ang nagturpusan mi, nanang. Sa bagay, agkaadalan kayo mo't ide. Mabalin yung mo't ti agtulag, numapan kayo adwa. No, kas pangrigan mapan kami, masapol nga artapak iti kinapintas, kan kinagarbo iti kawas. Ay, anak ko ay, sabali at talaga ti panagpampanunot mo. At dalata na italimang amade, di ta kaunggam. Saan kayo ka din naging ginmura kanina nabitin niya, mami? Apay anadamag mo dayta, anak. Nasabat ko ngamin itay, kat kinablawan nak. Inikanak pa'y itinaluom amangga. Saan kami nga agap-apa? Basta, dinaklakit ipakibiyangan manan. Ha? Apay man nakibiyang? Uwan. Uray saan arumbang abyangan? Biyangan na. Kasta aya. Ay, napanan ni daddy ngay. Apay asap sa pulom ni Dadim. At ang arod nagtulagan mi. Ada yung pagatang ko. Korang man nga rodan, ti itad na asweldo na, no kasta? Talaga matuloy ka no ti pasken iti pagadalan ang nagturpusan ni baget mo, paray. Nay, nakaamuam. Partidok ti kaadalan ni baget mo, mangangay iti nasawa pasken. Kasta ka day. Isuumat lagayam. Asika ti umuna ang nakadamagak iti maipapan iti dayta abanag. Amom ka day, abaro pa iti kabagyak mangangay iti pasken. Baro ko nam. Kawan, medyo ada diferensya nga men, di pa nagkita na. Ang bak ng itan ijay Amerika. Isuumat lagayam Akayat na ti aggasto para iti Kananda. Tabarupay. Una, itatanagawid. Siyempre, kaya nakitaan amin, makalangan dagiti amin ang nakaadalan na iday. Nadamag mo ka din ti damag ang nadamag ko. Anya dayta adamag. Saan ka di anagaram idikan ka ni Duro nga da diferensya ti matana? Oh, apay ni Doro. Nabiyag ka di pay? Nabayag awan damag kan kwa na. Ay na, nagaramot kanyak idi ngam binasted ko. Yak ngamin kursunada. Oray siya. Pinabainak pay ay di nagaram kanya. Anya nga iti imbagam anang pabain kan kwa na. Di imbagak ti kastoy. Di ka lagbain. Kitampay tabagim, sakbay nga agaram ka kanyak. Kunak Ay uray siya, kastamot timbagak kan kwa na. Apay ka di analagip mo day Adoro. Sa anak pa'y asigurado. Ngam iso ka no ti organizer iti mapasamak a reunion iti pagadalan. Anya? Imposible. Dakkan mo ti traveling bag mo. Sa dino ka diti papanam? Innaklag bakasyon iti kabagyak ijay Cebu. Imbag man ta makapasyar kay Jay Cebu. Mabayag ka di ijay. Depende. Nulakat mayat ti tiyempo kan magustwak ti pagpasyaran ijay. Siyempre, agbayagak. Ngam no saan, agawid akmat laang ditoy. Adda kanto nga ano maangay ti dakkelapasken ditoy. Ay, saan ko nga amo? Ngam no mairanan to nga addaak, umayak agbuya Adda kumamat tao amayat amang sponsor iti batch mi. Nagmayat kumamat. No agkakabatch tayo kuma, ikarigata. Hanggang saan man? Ay sus, nagsayangan. Bongga kumakat. Aggagayim tayo idi, ngam saan tayo mat ngamin ngagkakaadalan.
Agkukuyog tayo lang ang magmagna ang mapan iti pagadalan. Tawan pa'y idi ti adu-alugan. Sawan itanda pamasahi tayo. Kunamkit di Apay tumugaw kang tumakter ka, mami. Adala malaglagip ko anak ko. Anya nga iti malaglagip mo? Para kadagiti nataengan ti pampanunutek. Panawan nakbasit ditoy. Anya nga day tapang panunutom. Tamasapol na panawang kapay. Mariribo ka nak. Iso adinak man kulkulitan. Inak man lagay ayaman, mami. Sige. Ay, bak nang itanday di aduro nga adda diferensya ti matana? Kasla imposible. Ang malagip na pay nga ti imbagak idi kan kuana, idi nagaram kanya. Amom ka din ni Duro nga adda diferensya ti matana. Diyengay kanayon tayo idi arabakan no magmagna tayo amapan iti pagadalan. Saan ko unay ang malagip ti itsura na? Ti malagip ko, ti kinadat diferensya ti mata na. Kita man lang agpayso ti biag ti tao anya. Mairuruman idi. Ita, big time man. Ado tinang rabak kan kwa na, gapo iti itsura na. Anya ngay ita. Ay na, may saak mat anang tagibasit idi kan kwa na. Saan ka kadi ang mabay na sumangon to kan kwa na? Mabainak Ngam kasanong agkidawak iti dispensar no sa anak asumango. Kasta at tinasaya at atao. Dumawat iti dispensar iti nagkamalyan na. Ay na, idi naamwak nga iso ti organizer kan sponsor. Nakarik na ang itibain. Uray asino nga taan ng tagibasit idi. No madamag na a big time itan ti tinagibasit na, mabain lakit di. Sigurado day Tauray siya, kasta ti marik na. Mabalin ka di asi kati mangidanon iti daytoy a notice. Wano invitation card sa daytoy. Itad mo kun ni bakit mau. Kentay agnagan iti Bitinya. Agkaruba kayaw, sana ya? Ay kat ariglado Dumanon timpawit mo. Inton umay abulan sa dayta paray. Tapno makasagana dagiti masaknan. Sigurado, maragsakan dagiti agkakaadalan inton agkikita da. Ay ke mapantan tumit Ta addan tumit. Dance for all ako nada. Bareng mabalinta ti makisala. Ang mabalin nga tanga agsala dagiti saan nga alumnos. Mabalin siguro no i-request tayo. Ay, pagsalaan damat nga ta, dagiti adda asawa na. Ay, isalak man to ni bagat ko. Bakit? Awatam ti ipapaitadagan ka. Anya ka di daytoy? Kitam, noon niya day ta. Ipan kumot day to'y maysa para kanibitin niya. Apay asikapay ti mangipan, ibaon mo ni Noli. Sana mabalin. Ang mga numapukaw na, uno matinag na. Marugitan tulakid day. Katanya ko pagtaktakan pa'y dayta. Siya nga rutin ang ipiaran da, isu ang masapol nga idanon ko iti masaknan. Adakan ka no pagbanugampay nga ipan. Ay, noon niya ti impyarda kanyak, masapol nga idanon ko. Mayak man, bitin niya. Mabit lang, umayan. Ni, si Kamot Manong. Anya ti maipaikukan ka. Kwa, itad ko lang dahito impawit da para kan ka. Ay, agi amanak Manong. Anya ka di dayto Lukatam atap no makita. Sige nakon. Umnag ka pa'y Saanan? Sana bale. Naitad ko matanday tagan ka. Sige nga rod Manong, kat agi amanak manan. Day, anya ka di day ukradam. Umatindarak nga ta iti daytoy nga okasyon. Anya aya day nga okasyon. Diyan nga ibagbagada a reunion iti pagadalan me, nanang. Tapay asyak nga iti damagam. Sika ti mangedeng no umatindar ka wenno saan.
Ay anya ay ti pagduado Jak nga rod kayat amaamuan da agagangay lang ti panagbiag ko. Saan nakabaknang. Kan ordinaryo lang nga empleyado ti asawa. Ay, saan aday tatilapad, tapno saan ka nga umatendar. Agpakita kakit di kadagiti kaadalam ide, kat ipakitam, anasalun at kapay. Ni Florence ti masabat ko. Florence, mapan ka kadimot iti awis ti kaadalan ta? Mapan kakadimot? Kayat ko ti dumawat iti dispenser iti kaadalan ta. Gapu iti panang tagibasit ko kankwana idi. Maaramid mo day tanog, kita kayo? Una, apay, sika, saan ka kadi amakarik na iti pan nakakonsensya? Ha? Malagip na pa'y nga taday, Jay? Imposible adi na malagip. Anya nga tati mapasamak, inton agkikita tayo amin, nang runa ni Doro nga ada diferensya ti panagkita na. Dayta ti padaanan ta. Ang bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Ne, apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Ni, apay ko maama-insulto ka. Gapo kadi, tagbubulod ka. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti tunggal sa Okentawa, mariknam ti rago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka amasibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Dayta ti padaanan ta. Bumulod ka kadi iti paggawn mo, wenno? Apay adamagam no bumulod akwan no saan? Mangin insulto ka kadi? Apay ko maama-insulto ka. Gapo kadi, tagbubulod ka. Awan bibiyang mo no bumulod akwan no saan? Saan ko abibiyangan? Damagak laeng tanoad da pagbuludam, bumulod akmet. Tamaminsan laeng mat nga isuot. Jakon gumatang. Jak pa'y amo no gumatang akwan no mga bangak. No adda mabulod agaw. Nanang, kaduandak man ta, intayo agbirok iti abangan akapintasan agaw. Day, asino ti agkasar ay abangampay iti gown? Saan a wedding gown, nanang? Aramatek inton alumni homecoming me. Alumni laang, aggown kapay. Formal nga rod ka no. Iso amasapol asyak ti kapintasan. Ay una yan, arjod kamot launay, anak ko. Apay aya, amasapol nga agpasikat ka. Siyak idi ti kapintasan. Masapol nga ita, awan makaartap iti kinapintas ko. Siyak pa'y laang ti Muse. Ay, kaslaad da agparparik na kanyak amaday amapasamak. Gapo iti dayta akina arjod mo. Nagpintas kat abado ti prinsesa daytoy na nakahanger, mami. Napintas ka di matlaang anak. Siyak matlang at ati kapintasan, inton ibadok dayta. Ha? Sikat ti mangibado? Di kaslakan to prinsesan no kasta. Siyak to ti sang kakita da, tamayat ti Maris na. Kan ado ti kasla bimalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap ko naman. Ay, nangina dayta mami. Nangina at talaga ti abang dayta akawas, anak ko. Iso ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti siya. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Intaman mangkita iti abangan ta akawas para iti reunion tayong to. Adan inabangak akawas ko. Sikan ati mapanmangkita iti abangam. Ala, imbagam kumaa, idinapan ka nagkita tapno nagkuyog na. Kadwak namin ni Nanang. Ala, inkamutan. Agkita kan iti abangam. Ay, sayang. Nagkuyog ta kuma. Tauray agpada ta iti kawas nga abangan. Kasano ko mga agpada no saan ko akayat ti kayat mo? Sa bagay, ang aggidan tanto nga agisubli. Numaymay sa asyap ti pangabangan ta. Kumaa, nalpasak matan anak kaabang. Manungay ti panangabang mo iti kawas mo. Ha? Kwa. Nalakalaang. Jay saan anangina ti inala. Mamaminsan matlaang nga aramatan. Sige, tainakman mat nga rod mangabang iti simple. Jay saan anangina.
Hello, Gayam. Ayan mo ka di ita? Adak, dito'y Cebu, gayam. Apay ka di? Kaano ka di nga umay dito lugar tayo? Mabayag pa'y. Apay? Ay, sayang. Ada ko mga min masapol ko ken ka. Napatag-unay. Anya ka diti masapol mo. Umayag gayam dita. Taada na lipatak. Ngam agsubliak matla adagos dito eh. Kaano nga rod tiyo umay mo? Ta, umayak man ni balayo. Ura intong Domingo. Umay kam tulaangan. Sige Gayam. Umayak iti malam. Tapno sigurado nga adda ka. Sige, bye. Barok, bagbaga amman di asawam. Nasa unang ngamen, amapan kanu agbulod iti alahas ti gayom na. Ano na ti alahas, nanang? Aramaten naman siguro inton madanon ti pasken iti pagadalan. Ay, nangina lang arudan ti inabangan na akawas, ta pinagabang na ti urnong mi. Ay, imbagak ajay saan anangin at abangan na. Ang impapilit na gayam. Ay, sa ita, alahas manan ti kalikaguman na. Hay unayin ti asawa kaya. Bagbagaam, tadinak denggan. Bareng sikat denggan na. Una nang, bayan nyo. Taintun sumangpat, bagbagaak. Ay, no kawas ti pagsasaritaan. Amangan no iso ti kagarbuan. Tajay kanginaan ti inabangan na. Anya ka di day taawit mo. Lupot samat. Jayman aramatak intun madanon ti reunion mi iti pagadalan. Mano ka di ti pananggatang mo? Saan ko aginatang? Inabangak laeng. Sayang nga min no gumatangak pa'y laeng kat maminsan laeng mat amausar. Di nga tamat Mari Florence. Gumatang nga tamat wano mangabang. Adda ka no inabangan na. Kunak nga rod amayat ko ma. No maimay sa asyap tinagabangan mi. Tapno agkuyog kami nga agisubli. Nan, kita agman tayo na ba nga makawas? Mabit laeng tairwar ko iti supot. Tapno makitam. Ha? Wow! Nagpintas! Bagay mo day tanapu daw ka. Napintas ka di matlaang. Amangan no siyak tumat ti kalaadan iti kawas intun madanon. Napintasan day to'y. Awanan makunak. Bakit? Anya jay na sa uninanang, abumulod ka kanumanan iti alahas. Adamot alahas mo na. Simple laang. Kung saan anangina dagiti alahas ko. Maan ano kuma. Apay, pinartapan aya ti alahas day tapasken. Apay aya akong traendak. Saan mo't ada kayo ti pangbuludak? Iti mo't gayam ko. Ngam kababain, nga ingkakat bumulbulod iti alahas. Awan makita kadakas na. Di mo ka di kayat, asyak to ti center of attraction inton madanon day tang aldaw. Saan abali kumaano kukam? Saan mo't nga road? Kasano ko mga dakukwak kat dinak mo't maigatangan. Kayat ko ti agaramat iti nanginang alahas inton madanon ti reunion. Period. Gayam, da bakit mo nga kakaadalan, pare? Kung nati kabagyak, nga mga partsenda pagsasangwan nyo ke baka. Dua kanugayam a seksyon, iswang aduda. Rinabak ko ti kabagyak, nga inta agbuya, ke ti kunana ke kaslagista ka no. Ay kat, imbag nga ron takabagyam ti sponsor. Iso amabalin talat tatimapan. Ay ko na paray. Nasingpet ta dya kasinsin ko, ura da diferensya ti mata na. Huwag nga ron, agasam. Bimak ng iji Amerika. Ay, naggasat nga ron tayo dya kasinsin ko. Ang malas mat no maipapan iti ayat. Una, gamita ta nagbalik bayan, ke adu babalasang ti mayat keng kuana. Nang runa ke baknang, oh. Agpaisot ako nam, pare. Adu ita ti rupat kwarta. Sapay kuma, tanapudno ti matumpungan na abalasang. Ni, da kayo matgayam nana. Papanan nyo. Ay, mapanak man di tabalay da Florence. Balasang kaw. Ay, kunak no saan ang makialumnay ni Florence.
Mapanmat gayam. Ay, nagbaliw mo't ti panunot na. Ay, uray taawan mo't ti bayadan nyo. Ngam no ang kontribusyon kami para iti accommodation, amangan no sa anak kon nga umatendar, nana. Iso na laeng, ta pinilit ti sponsor a formal ti kawasyaw. Wan nga rod. Tinaudi pa nagsuot ko iti gown kat iti JS from me. Ita, agkawasak manen iti gown. Ay, maipalagip-lakit nga rod day di apasamak iti biyag ko. Ay, amangan no adda saan mo amabigbeg kadagiti kaadalam. Tamanon atawan adi kay nagkikita. Wan nga rod, nana. Manipod nagsisina kami, iti nagturpos kami iti high school. Ado kadakwada ti saan kon anakit kita. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Wen gayam. Umay kan, tagsubli akmat lang ijay sibuin tundigan. Wan, umayak. Tanapatag namin ti masapol ko kan ka. Si kalaang ti amok nga daan iti kasapula. Anya ayaday ta nga ibagbaga makasapulan. Ibagak tunod da akon di tagayam. Mabitla ang tagrobwata kon. O sige nga Rod. Orayan ka. O sige, bye! Ne, papanam. Apay ngagdardaras ka, maluman. Iti balay ti gayam ko. Adamapan ko alaan iti balay da. Ipabigat mo na, maluman. Adda ka no papanan na inton bigat. Masapul ang maalak ti kalkali kagumakan kwa na. Saan mat siguro nga importante day nga ibagam. Apay ko maasan nga importante. Kayat ko nga rod. Ay, kababain nga rod ting kabuludan. Ti agtakaw ti kababain. Isublit mo't laang. Saan ko mo't atagikwaan? Ala, si kaman lang ti makam mo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan ang natangkan ta ulom? Agpada talaang mo ta. Sige, inakit din. Ay, na yan. Napanlatta. Ay, nakaro at talaga ti asawak. Umayak man gayam. Ada ka di. Umayan, gayam. Mabitlaan. Umunag ka. Ita lang nga umay ka manipod na sukatan ti balay mi. Saan ka di? Wan nga rod. Umunagak man, takitaak man ti balay mo. Wow! Unay kat nagpintas ti balay mo. Milyonarya ka talaga. Nagtinulong kami iti asawak, anang ipadakkel iti sigod a balay mi. Kaano nga tamot ang makabalayak iti kastoy? Agsimpan ton dagiti dapan ko. Ngam sa anak pa'y anak kabalay iti kastoy. Unay katagsimpan, gayam. Sige, mapanta pa ijay kusina. Ta ijay mo nga ibaga, ti masapul mo. Gayam, mabalin mo nga ibaga ti masapul mo ako nam, kabayatan ti panagkapeta. Amo mat na damaangay a reunion iti pagadalan, saan ka di? Wan, ang maira na nga awanak. Abay, awisan na ka di? Kasano nga awisan ka, no kunamot nga awan ka? Kun kunak lang, mat dayjay Kwa. Kababain nga ibagangam, si kalaang ti amok akamangan. Ibagam laeng, noan niya dayta. Ita ka lang, mat amang ibaga kanya. Kwa kumagayam. Bumulod ako maiti alahas mo, ta aramatak inton reunion. Ha? Alahas, kunam? Uwan kumagayam. Isublik matlaang apaman amalpas ti paskan. Basta saan mo abay bayagan nga isubli, Awanak iti kaaldawan ti paskan. No awan ka? Kaano ka nga rod nga agsubli Agawid ak dito kalpasan ti makabulan. Iso nga isublim adagos, taad namanen papana. Areglado gayam. Ikarik nga isublik apaman amalpas ti paskan. Ay unay matdaytan nga ikaw kan kwentas. Ay nagdadakkel ti perlas abato na. Iso ti pinilik nanang. Nangina siguro da ito Ay talaga anangina Imbag man, ta impyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang.
Syakto ti kapintasan iti bado ken alahas, inton madanon ti pasken. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili agsubli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Unay daytan nga ikaw ken kwentas. Nagdadakkel ti perlas abato na. Iso daytoy ti pinilik iti nagbuludak nanang. Nangina siguro daytoy. Ay sigurado dayta. Imbag taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Ay na, syakto ti kapintasan iti bado ken alahas inton madanon ti pasken. Ay lakit di alwadam dayta alahas. Nangina dayta. Wen nanang, basta masigurado ka syakto ti kapintasan inton madanon ti reunion. Ay abak mo pa yan dagiti di adal no kasta. Intun malaman ti pasken bakit nakasagana ka din. Magagaranak nga roden amang isuot iti gown ken ti alahas ko. Si kanto ti aglang lang nga a prinsesa iti dayta pasken. Pakaragsakak to dayta nga okasyon. Adulakit iti umapal kanya. Tilang managapal ti umapal ken ka. Dinakman kon kontraan. Kontrabida ka manan. Ibagbagak lang ti pudno. Mabalin ara amanda ka. Ngam saan da kang apalan. Basta, addala ta umapal kanya. Hello, Mare. Mabalin ka kadi adistorbon basit. Sikamat, Mare. Mabalin lang ta, Awan matar-aramida. Awan ngamin kanyak ti cellphone number ti kaarubam abakla na laing nga ag-makeup kan agurnos iti buok. Maawa, takti kayat mo asawan. Sige, tayo nakibaga ta umay kami dita. Agyaman ak, Mare. Orayan kayo nga rod dito'y balay. Sige, tapno makitak mat ti ayos mo. Ad naman ang ti kinapintas ti kumarik no maayosan kan aggaw. Magagaran ak paikit din, Mare. Nabayag ajak nagsuot iti gown. Ni, da kayo mati masabat ko na. Mapan kayo ka di ijay balay da Florence. Hawen, balasang ko. Ay, saan ka di nga inton malam ti pasken nyo ije pagadalan? Wala na. Agawid ak matantay nakagsagana. Wen Ay, agsagsagana mo't siguro itan ni Florence. Lakit di ana na. Sige nga Rod, agkita kami to ije pagadalan, nana. Ay, wen. Ay, naggarbo kayon tunga ta amin ijay. Amo pa yan, nana. O sige nga Rod, nana Sige, balasang ko. Imbagkat ti saan kayo amauday. Wow! Adda pa'y atiw mo a prinsesa, Mare. Sumilak ti alahas mo. Nagdadakkel ti bato na. Ay na, nagpintas ka, Mare. May bagay ka din matlaang, Mare. Bagay mo launay, Mare. Ay na, nagpintas ka kit din. Siguro, sikat ti kapintasan ni Japaskan. Nga ta, Mare. Saan nga ta nga dapay napinpintas? Tada igatang da iti napintas agawn kan alahas. Oray napintas ti aggawn kan agalahas, no saan ba't napintas ti mangisuot? Sa bagay, pudnot ako nam. Saan abagay ti gown, no saan napintas ti tao amang isuot. Agsagana ka nga rudan. Tamapan kami mamat agbuya iti ruwar ti pakaangayan ti paskan. Naarkusan ka no ti covered court iti pagadalan. Ijay ka no ti pakaangayan ti paskan. Ay na, unay kat ti pintas mo. Sikat isang kakita dagiti kaadalan ka. Kasta ka di. Ay, madamdama, mangrugin ti programa. Kalpasan na, Dance for All, tinaikabil iti programa nga imbunong da. Ayun, kaopisinaan ka din nila kayo mo ti kadwana nga imunog iti covered court. Wen, Roy tinagan na. Kabagyan na kano ni Doro nga sponsor. Anya? Isumit lagayam anapalubusan da asimrot ito'y covered court. O anya, naragsak ka kadimot lang itaarabi. Wala, makitak ngamin dagiti sigod a kaadalan ta. Ay,
At dapat saan ko ang mabibig katakwadan. Kas ko maiti day di alamisaan. Asino ka di kasasauti nakakurbata iti stripes ang nalabasit. Di ka din nakagaon iti berde. Mabigbig mo ka di no asino dagi jay. Agasawa dan samot talag sweet da. Saan ka di ani totoy di lalaki? Ala, ninsamot mimi di babae. Ay, isuda gayam tinagasawa. Wan, malagip kun. Ni Mimi nga agpaiso ti babae. Ni Totoy mo't ti lalaki. Ay na, nagdakkel ti nagbaliwan da si ka. Ti anak ko ti kapintasan, kan kagarbuan iti suot. Nana, makitam ka din ni Mary Florence. Wen, basag. Uray adda tayo diti ruwar ti cupboard court. Nawaya a makita. Madlaw ang naragsak launay ti kumari. Naragsak da amin nga agkikinumusta. Ay, sus, adda kumabot kastoy ang mapasamak iti batch me. Nagragsak gayam, Nana. Nalaing mat tinangorganize. Tabinirok na, dagiti kaadalan na. Ay dakkel tinaitulong ti social media. Iti daytoy apasamak. Agpaisot ako nam, Nana. Babaan iti Facebook. Mabirukam, ti kayat mo abirukan. Nadano ng tipad-padaanan ta pare. Ti dance for all. Uy, inak to isala tinapintas nga asawak. Masapula siya ti umuna amang isala kan kuana. Asos, ato lakit te. Ti agkagar amang isala ti asawam. Kaya isumot ti kapintasan ni Tarabe ay. Apaman amang rugitit sonata. Isala ko ni misis ko napintas. Kapay, madanagang kamay no isala dati ng pintas nga asawa. Ah, saan matkit di? Nga masapol asyak ti maununa. Ay, kasla first base. Siyempre saan ko nga ipalubos nga ununa andak? Ay na, nagpintas kan bakit? Sikat ti kapintasan dito'y dancing hall ita arabi. Amom lakay, nagragsak ak itarabi. Awan makaartap kanya kiti kinapintas. Pati kawas kan alahas, siya ti the best. Ay na, naggasatak, gaputan nakapimpintas ka. Matiritir titingad ti mangkita kan ka, idi lumabas ka iti kalsada. Oray matiritir amin at tengad da. Saan lakat ang matiritir ti tengad mo? Ne. Apa yan? Brown out mo tang. Ay, nagsip na. Jack makita ti dalan kung agsubli ti tugaw ko. Ni. Agliling natlutan dagiti tao. Ay na, ni agkakaribuso damot din. Huwag nga ro, nagsipngat. Ay, urayan tanga addan tumanan ti silaw. Barang addan nakasagana a generator. Anay ko! Ay, si makitido alapayag ko! Anay ko! Nagsipngat-matan balasang ko. Apay ang nag-brown out kat adapay paskain. Ay pan nakairan-rananan. Ay, huwan nga rod, Nana. Ngam, adamot nangag ko anang ibaga ang mapanda iti ayan ti generator. Ay, madamdamadan ton silaw. Ay, urayan tayo nga rod alumawag. Diyak makita ti dalan. Sapa iti nag-brown out ka nagkakaribusuda. Ay, wen nga rod kaslada nang igagara anang idep iti silaw. Adda nga tanana? Nang rabak da nga tawon, no? Ay, saan nga umno arabak ti inaramid na no asino manday ta a tao. Ay, agiyaman ak. Adamot lang ti silaw. Laki, kita ang man. Nagsakit nila payag ko. Bakit? Agdardara tila payag mo. Kan, awanan dagiti ikaw mo. Ay, sus. Pati ti kwintas. Awanan. Ada nang sipdot, edi nag-brown out. Saan mo ka di anarik na? Kunak nunay kabit laang, tagkakaribuso dagiti tao. Anya? Ay, una yan. Kan, Ay ko. tagaw mo. Ay, nadaraanan. Ala, agawitan. Taing kaagasan tila payag mo. Ay, narsang tila payag mo.
Ay, una yan. Nagalasod nga iti pisang tilapayag ko. Masapo lang mapanipadait. Kasano pa ito ti binulod ko nga alahas? Ay, kapilitan asukatam ti binulod mo. Tanakababain. Ay, day takot ti kungkunak. Gapo iti ayat mo ng agpasiikat. Sikan, tinaisarsarak. Pangalaam itan iti isukat mo. Sigurado, nanginaday jay. Anya itan ti aramidag. Alangan nga ibagak ka ni Lourdes anasipdot. Ay, day tuyan jay nakunak ang nagparik na kanyak amade, ama pasamak. Tulungan, Dag. Anya ti aramidag. Pangaasim lakay. Tatulungan, Dag. Ala, agsukat ka pa'y. Tain-ta ipadait talapayag mo. Uno saan? Kastanan. Aping ang sukatak pa lang. Ay, nakagaon ka kadi ama pa ni Dya Ospital. Sapay nadaraan mo't nga road. Nagdardaras met da Florence anagawid idirabi eh. Api nga ta. Diyan ka mo. Kaslad da ilimlimad mo. Anya ko matiilimad ko. Saan kami ang nagkuyog ang nagawid? Takadwa na ti inanakan ti asawa na. Itinagad da ti silaw. Napansin ko asaan ang nagsubli iti tugaw na. Ang mga numabutang ag-brown out man ang iso nagawid dan. Kasta nga ta? Ay, kuna na simple lang ang tigaw na. Saan mo tabongga mo? Anya nga rod ngay, no iso ti kayat na. Kunamlan prinsesa. Nakita mo tinaggapuan tang aglaklako iti alahas. Nangina ti perlas a kapada tinapukaw mo. Pangaasim at ay remedyo talakay. Ikarik, saan ako nagbulod pa'y. Kapilitan nga ilaw ko ta ti motor ko. Aglunak, tabasit ti suldok. Ay, gapula ang iti daytang alahas. Ay, una yan. Sige man nga rod lakay. Ikarik at tulungan kang agsapol iti pagbiag tayo. Kapilitan akasta. Tawan ket nga rod masusweldok. Tailon ko ket nga rod. Tapno magatang ta, tikas itinapukaw mo. Umutang tapayin itirwar. Namasukatan ta ti alahas. Saan ako nagbulod pa'y. Promise. Gayam, isubli kon ti alahas mo. Agyaman Kumusta ti Paskan? Naragsak ka di matlaan? Ha? Uuwan. Uwan gayam. Naragsak mat. Itay pa'y anadlaw ko analiday ka, gayam. Ha? Ada ka di parikot mo? Awan. Medyo nasakit lang amin ti ulo. Iso nga aglaladutak. Kasta ka di? Ay, imbag ta na danon nakita dito balay. Agrubrubwatak ngamin, tada emergency. Inton umay alawas, agsubli ako ni Jay Spain. Kasta ka di? Sige nga ron ta. Agawid akong gayam. Happy trip iti papanam. Agyaman na, gayam. Gayam! Sika ka didaytan? Apay akas kala na parigat at akong iti kakutong. Bakbakitanan ti tsuram. Awanan da di sigod a kinapintas mo. Gapo da ito iti perlas a binulod ko idikan ka. Gayam. Di ka maawatan, gayam. Anya ko ma, ti pa kay naigan ti perlas. Nasipdot idi da idi nga alahas. Imutang kami iti dakkel a kantidad tapno makagatang ak iti kasukat na. Nagtrabaho ak iti husto tapno mabayadan mi ti utang mi. Gapo iti nasao nga alahas, gayem. Anya? Nagrigat ka? Gapo lang iti alahas?
Kat no saan apod no aperlas day, jay? Ha? Peke, jay binulod mong alahas. Anya? Peke kunam? Gayam? Katuan. Peke, jay impabulod ko kan ka. Nay, apay asan na mailadawan day taropam. Nagsabat kami ka ni Lourdes. Kat, anya ko matipagladingitam. Nasukatan mo't ti alahas na. Day tangarod kat. Imbaga na apeke kano ti ikaw kan kwintas anasipdot. Kat sino katanta iti pudpud no, di alahas na. Anya? Ay na. Gapu iti kinalaing mo abumulod. Nagrigrigat takat nga raw. Ay na. Peki pa'y mat nga raw di alahas asino katanta. Uwan nga rod lakay. Sorry. Iti ka ano man. Diyak to nagbulod pa'y. Naliksyonan kamat itan. Ngam nalpastan ang nagrigat. Ay una yan. Permi ababawik itan lakay. Apagdarik mat adayaw. Ngamrigat mat iti mano atawan. Ti katukad na. Masiguradong adayawan dati kinapintas ti pitser. Hinakon. Ni, ada ka mo't gayam. Agtugaw ka ba ya? Ti picture nga gamo. Kaing ingas ti picture nga nalaki di Spain. Ha? Ada kastoy a pitser mo, gayam? Wan, gayam. Insangpot ko idinaodya panagawid ko. Imbag man, tanaadaan ka iti kasta picture? Ha? Naira na la siguro, gayam. Ala, intan iti ayan dagiti grupo, dagiti babae. Okay. Ang kablaawak pa iti asawam, iti panagkasangay na. Mami, nabartak dagiti ka opisinaan ni Daddy. Bayam ida anak, agawid dan to dagitan. Nag-aawid ang dagiti daduma. Nabati pa dagiti nabartak. Agawid dan to no mamunawan da. Agdungdung sada nga minan kat. Aduman ang tisubli a binulod yo. Pinggan, baso, picture. Ang daduma pa'y. Saan ka kadian na tagari anak ko? Amang ano da makangag abinulod laang gayam dagiti na usar. Dakas, ayan umamanda a binulod yo ti inus-usaryo dito balay. Basta, jak kayat ama amwanda ang nagbulod aklaan. Kasla ni Manang Lourdes ti masabat ko Manang Lourdes, sika ka di data. Imbag man tamabigbig na, nga oray mano atawan adinak nakita. Dayta kalid kun kinapintas mo ti saan abasta malipatan, Manang. Una yan, ta kinapintas. Agpay sumat. Ang adaman damagak. Naggapukan samot iti balay ti agbubulod. Agbubulod, kunam. Ada ka din binulod na, adi na insubli? Ay, dayta ti jak ammo. Basta ti ammo kat amin agamit na, panay binulod. Ay, saan ada kas ti bumulod? Nulakat ammo nga isubli. Agyamanak iti panangsa nga ilim kadagiti katarabawak bakit? Ita, ti agi subli kadagiti binulod tayo, ti into na rin yung kaninanang. Kukwak ko maamin dagita abulod. Nagpipintas da. Ay na, saan mo kumamanan nga almanan dagita abulod? Agi subli kayo kit din. Agimpedak man, tapno makagatang aktumat. Basta saan ka unay nga agkirmat. Di ka pa'y makagatang iti naimas matataraon. Kasi dagiti ubing. Agsidata yun to ka din, no magatang ko ti kayat ko agatangan. Wen, saan adakas tagimpen? Ngamno imutam ti bagim, daytan ti madi. Saan tayo mo't nagbisbisin na? Nanang, apay no ije balay milaangan ti pagyanan ti refyo. Total, dua kayo laang mo't kanitatang. Madin sa amin ang ref mi.
Ay, anya ngay ti usaran me, no ijay balay yung agyan TRF. Di umay kayon tumakiref, nanang. Ay, saan amabalain? Syakit de nga daref na ti umay makiref? Alamot tin nanang. Ay, da kayo ti umay makiref. Napigpigsa kayo mutlaang nga umay dito'y balay. Kan umay mangala iti iparef yo. Saan ko pa'y nga rod nga umaisubli dagiti bulod ko kan kaaplato, nanang. Na, di pa'y awanan ti kargato'y aparador anangalaam. Basta, una pa'y dagiti daddu maabulod, nanang. Apa di ka makain na. Tay nga rod bulod ko apit, sir. Nabuong. Anya? Kasano na pasamak dayta? Apay ngamin adi mo insubli adagos. Mapan ko kumaisubli. Nakabad ka kiti ukisti sabay di dalan. Napatugawak at natinag iti kalsada di pitser. Kasano pa'y itadaytan? Awan siguro tikas di amagatang ta. Di ikarigatan ta ti agbirok iti kasukat ti nabuong. Sigurado lakit di. Anangina day ta aklase ti pitcher ta antigo. Isu a display lang ni kumare. Masapul asukatan ta. Ay, gastos manan daytoy. Inanusam lakuman nga inusar dagiti simple ditang alikaman. Anya nga ita? Ay, paggastusan dayto yan. Ne, agturong kan samot di tabalay da Florence. Diyak kami mauray nga isubli na ti binulod na picture. Inakalaan. Ha? Binulod na ti pitser nga inusar da edi kasangay nila kay na? Kasta nga rod, binulod na sakbay ti kasangay. Naibaga ti anak da na panda kano nagbiro ket iti pitser. Natin nagsakano ket nabuong. Ay sus, amangan no ti pitser mo day jay. Anya? Dandani nga minsan kung ay pabulod day jay kat. Api nga min nga impabulod mo no nanginamot a klase ti pitser. Imbag ano da masarakan dakas jay a pitcher. Naggapoy di Hong Kong day jay. Ipabayad mo na no awan masarakan dakas jay. Nakasarakan nyo mutlang itikas jay apit sir ngay. Iti balay ti naggapo iti Hong Kong, nanang. Ha, Imbag lakit din ta nagbayat anang ilako. Isuna lang ta nagngina. ay naalalam dayta. Gapo ta kayat mo nga agparamag kadagiti katrabahuan ti asawam. Naggastos ka adina oras. Anya nga rod ngay, nanang. Alangan mo't nga ipausar ko ti ordinaryo a plastik. Pakaragsakam ka di ti mangipalastog iti saan mo mo't ako kwa. Ay, man-mano kamot a klase tao. Basta, jak kayat nga asi-asi a tao ti panagkitkita da kanyak, nanang. Si kaman lan ti makaam mo. Ay, bukod mo a panirigan dayta. Hanggang saan mo't nga umno. Isublik mo ti bulbuludak. Ti madi, no saan ko nga amo ti agisubli. Ay, nga uray aw-awagan da ka iti agbubulawd. Oray man o matidog ti dila da nga agchismis. Awan bibiyang ko. Kada kumamanan kas dya kasangay, paray. Nay, apay kumangawan ngay. Into nagkasangay ka. Agpaparti ka mo ta iti kalding. Awan to pa'y kalding ko. Uray awan kalding mo. Tadamot magatang. Di mo sama mo tay kunada ana imas ti libre, ngam ti magatang. Ay, imposible dayta. Pagsasaulang dayta. Hanggang, sa dino nga tayo ti pangalaan to iti libre. Ay, awan pangalaam iti libre. Malaksid no takawam. Napait no takaw. Ay, saan la napait? Basol, kunam gidi Nole, napanan ni mamay. Diyak mo ngam, ibabaw nak abumulod ita iti batya.
Ano na ti batya? Saan ka ding adda batya tayo? Ada nakita nga imbilag na abatya. Unayin ti inam. Nalaing nga agbulod. Di pa ilan nadidigra. Apay dakas ti agbulod. Saan matkit di? Ngam no bulodom mat amin nga usaram. Kababain. Awan siguro ba ni mami No ibaon na amapan bumulod, mababain na. Agungot tumat no jak mapan. Gayam. Imbag man tay may kamot pimasyar dito balay. Mabayag ka kadipay dito pagilyan tayo, gaya? Saan matunay? At dapay ngamin ipagnak a papeles. Kasta ka di? Imbag man, ta nakadanon kay di Espanya. Naswertsak nga rod. Ija matan tinagkitaan mi iti asawak. Maysa a negosyante. Negosyante? Ay, bak na nga rod no kasta. Ay, imbag man? Saan matkit di abak ng unay? Ngem, at least, magatang ko amin na kayat ko. Ay na, makapaapal ka mo't gayam. Kasando ti ipapan mo iti Spain? Nag-training aklang mat akas caregiver. Ijay ka di adagos tinapanam? Iti pa'y sabali a pagilyan. Idi adag kasapulan iti caregiver, nagaplayak ijay, kat napagasata na. Nasukatan ka din ni mamim tinabuong na abulod na barok. Wala na. Naggapo iji balay dayjay. Kaya naggapo ka ni Hong Kong. Imbag ano agpada tinaggapoy jay Hong Kong kanti binulod na. Jak amo Apay damdamagan nyo nana. Ay, damagak laeng abarok. Apay akas jay ni mamim, agbubulod. Ay, damagan yung tukon ko nana. Jak amo ti sungbat ti saludsod jo. Tapno saan akanayon nga agbulod, gumatang kumangamin iti gamit na. Ibagak to aday taken ko Ay, saan mo nga idandano na, ang mga noagungot? Apay nga rin yung baganyo kanyak nana. Ibagak atap na muna. Inakon! Na, pimanawan ti ubing. Ay, ibaganan tukit din. Nangag ko ti saritaan yu itay iti inaanak ko. Ay, kwa. Kayat ko laang mat nga. Maawatak ti kayat mo asawan. Nga may mayat no ni Mary Florence tinang ibagaam. Isumat laang ano idanon na. Abangan no sa bali ti panangibaga ti ubing kat agriri kayo. Apay ko mga agriri. Kat pudnumat nga agbubulod jay tao. Di kat mabain itikas jay nga aramid na. Ala, labasan ka pa'y nga rod dito arubayan niyo. Mami, gumatang ka kano iti alikaman mo tapno di ka agbulbulod. Sino tinang ibagakan kay ti kastat at tiri-tirat ti dila na? Nalipatak tinagan na. Hanggang may mayat tapno di ka nagbulbulod. Imposible adi mo ammo no asino tinang ibagakan ka. Ala, ibagam, no di mo kayat akaungat ka. Kwa? Di mo tiri-tira na ti dila na. Ibagam, kunak nga rod. No di mo pala ibagam, makaraman ka kanyakon. Ni kwa ngay. Diyan nga wawagan da iti chismusa. Ni chismosa abitin niya? Bitin niya? Aywan. Di mapapain tapod no timbaga na, mami. Na, isakit mo dahil siya babae? Ay, agoray ka man? Ay, papa na, mami! Day, apay akas tati jarmaw. Kaslaada ka apam. Mapan ko man rautan dahil siya chismosa abitin niya? Day, di ka man Florence. Kaya't mo ka di nga ikanda ka manan iti sabali